What's the color of their t-shirt? Go! Tago, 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 tago. Tago. Asa naman ay muha et? Kana. Hala. Oh. Okay, go. Pwede na. Go! Pili! Og unsa na color? Daghang basuran dere. Katikum kong ani nila ay karong nga ay. Ako din mga sa oras ko kanila. Oyo. Bayan ni. Meloy kay nang kong. Basta si ati. Wait. Kuha na ako ng okba. White. Go! Lolo, tago, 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 tago. Okay, manati. Go, go, go. Ano kaya ang kulay? Ang daming ano dito basurahan. Ayun. Pili, pili. Hala, hala na nakita. Kani. Murag mani. Okay, go. Hi, pink. Barog ate. Hi, wrong. Okay, what's the color of their t-shirt? Go. Tago, tago, tago. Ala. Ala. Okay, go ate. Go, go, go. Kani, matag-ana na dyan ni. Kani, murag mani. La, may nakikita na. May nakita. Hulbuta. Gray. Ay! Naong Tago, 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 tago. Kay na pulis. Tago dyan. Para ba kayo pulis na? Ang buko-buko. Kan Okay, go. Buko-buko. Go. Pili, nasaan ba dyan? Nag-end up na. Mami, I don't know kung kinsa ni, pero yellow. Okay. Ala, butang eh. Ay! Ala!